Para penonton yang budiman, rentetan-rentetan dari video saya dari bagian awal hingga pada bagian terakhir ini adalah bukan video tutorial. Sekali lagi, bukan video tutorial, melainkan hanyalah sekedar membagi pengalaman saya yang telah berhasil membuat sendiri unit alat plasma cutting berbasis CNC. Sehingga dari pengalaman saya ini mudah-mudahan bisa menginspirasi Anda, yang mungkin masih ragu-ragu untuk membuat sendiri lebih percaya diri dengan melihat apa yang telah saya tunjukkan dan perlihatkan di video-video saya. Bukannya saya ingin menggurui Anda, atau saya lebih tahu dari Anda, atau saya lebih pintar dari Anda. Mungkin saya hanya lebih dahulu tahu dari Anda, atau saya pernah membuat tapi Anda belum pernah membuat. Itulah sebabnya mengapa saya juga percaya diri untuk membagi pengalaman saya yang mungkin Anda belum pernah mencoba. Terima kasih atas perhatiannya.